Nyemba inuti isano nibire inye inuti inye isano nemo isano busi inuti ibire ejemo inye ekinda inye isatu isano imbusuru ya KH 543A imbusuru enjoy. Wairu bianande mwanchumo rigiriria chinsa ninye chabona magoroba ekionga chinsenye asenchara yoboi kiranu muna twawere toko yanyora asemeza ito ya mangana magia nigo tukubwatirana ne timu ngima kwene kibunango yanyorole asenchara yoboi kiranu kwenda litangani tigana ko yamanya igatie yali na kwaleganirie ase kionga chinsenye. Kuchakiro mutuleti mpaketi baratiri nasaidi yoko kukwendu kuyaito ekiagera paka nyone chombe chiatebe kanenga nchioniri chibesa chiakobi bamenyi bakibeneni kubolia obwene bw'omugaka nyagusira makanga oyosireti obugimo bwaye ase chinchera chobotutukanu. Discipline yamana koleta okoro kuyasa asijisukuru na okoro kuya kolete amatoke amayase society elio abana baito bache koba nama nobogimo buya asichinga kire moto abaiboli kogendera kwegera chisemi na kubolia boroki wetanga kurwasa maliogo yogotindia. Kwa sasa vile ninaongea nilipewa barua ya kunisimamisha kazi. Nilipewa barua ya kunisimamisha wakati tulikuwa tunaitisha mshahara wetu wa miezi 12. Wakati walitupa barua tukaenda nje, huyu mmoja wetu mwenye amekufa leo usiku wa kupambazukia leo, tumekuwa pamoja katika hiyo redundancy list. Naboigo omokolimere momukuru asinya gitari ya hema kutoka gasireti obogima bwaye ase chinyumba cha kibara. Yamate ya mokorwa ase kinyoro kievineni imeye wadi ya bumaliba ibunge ya bonchali meye kaunti ya Kisii nigere birero ase gukoko mugaka Aaron Mukaya bw'imyaka 55 n'ibere ase chinchira cy'obututukano nyagusira niga kagergo itokorwa ase nyombe ye moyoko engamarwa amanya kinyoro nigo bono babere bakomochya bagambi borogongorwo ase kwegerera ebinyuwa okoni wana bwego koengwa kwa marwa yo atanchiri ase bono bakolero kurubikana na bukubolia serikali enyareka bagikwimukia igitambukiro kya bwango asa bakagiro bonse dipon asanya nere gutuchakiria ekionga chinsainye asobwikirana negekole kyoboichania ime yekinyorokia kiabineni ewodi ya Bomariba ebunge ya Bonchari ayama egajo gusira ku mugaka Aaron Mukaya w'imyaka 55 n'ibere oywe goikabono okageire goitwa pena junko bangero Aaron Mukaya mumurumi ntokundu magega ya gatatu Aaron Mukaya o beiro menyere tobokongu tabugati mongina ano koragero kwalenga gokongu lende nturi kwenyara akaimoka kagenda gajikomenya asama gwako ni muinaiga bona ekera ya ikatale 26 maambia nalyo nyorete report maambia ngamo murumi no kule togo jigo cha tokanyora agaitira agaitira muineyo erinda kanga kobugo chaga gatore nyomba
Itore nyomba wakire gatutaete kwenda mugondo na bana. Ona tumaye koigwe bikuro gai. Tabe na kima kangaru arankire ndikia bikuro bigetete mata. Togo minyaka gocha tanyora ngama kangokarire okwete. Mukwire Nyoiga ni gabete chitariki 25 mutinyo kabiri omwako Nyoiga. Nigo boyuno agenrete gotiga eamatiwe na maboria mange. Okukwaya ono nkoro chikaini na ngakia kwete sengenjo tarwarite. Tarenge moibi montara tena kino moibi orenge usina marugi orenga akanyorwa gaitwa. Ono gokuo kuna bogoto kotoeto boro. Tua kwete postmortem. Nonyo modisi entwarenge nere na totebeti nkoganya tole kubwatia le kineki. Kinege bano gya kolira matuko 14 twanya korora turn out. Nyagusira ni gegotebekana anganyete kurwa buoye na kubeka obumenyo enka yokonia amarwa. Ira begete gochi ditukeri rigima. Ego chiarenge chingao. Bana kero to amanyore tabekire nyomba agaiga. Ego twanyore tabe akaroka na gochimogumo akagenda muguma kamubogoreria chingeni kurwo bagaja na bara bunyomba konyona ndo chire womoga kondo baguruka matini esetingero usiro mutuliro yo moiriro ekero amangana yachiete koba umongino inajete baka ekera abantu bakorera akamanya kurwaga desify bosibwa abantu ngatana kororekana amatuka atatu tokumanya kurwa tukweboriga oriobogoreri chingeni korumogumo no mongao no yo osiere tu bituma bikagenda omutorero yo mukagenda mwae no mongao ensemo yogotwara chinkwana chegenka nigo chesinyete koreta amatunda Lakini ekerate twanyore tomo community policing ado tebetinga mora nigaka netenga ta gochia ta kogenda chief service nande nyore buna menitenga teiteti uchakero motuleti Pakechi baratiri na side yogo kukwendu kuyaito ekiagera paka nyone chombe chiatabe kanenga nchioniri chibesa chiakobi asebono baruru kuboria guchese serikali ili amatie kunyora obwene bwabo. Na shida hii inakuja kwa sababu ya maneno ya chang'aa. Kuna kijiji hapa karibu inatengeneza hiyo pombe chang'aa na watu wanapotelea huko, vijana vidogo wanapotelea huko na watawala wanajua, lakini hawataka kusaidia sisi. Watoto vijana waoi wanaenda kupigania wanawake ambao wachane huko, wara wanapigana wanakufa. Abagambi batwadire biyoski byokonia maru Uripoteria kitaseni kia gatembe kurega sekinyorogia kia bineni kegotoke wodi ya Bumariba ebunge ya Bonchari ime kaunti ya Kisii eliani gongoro kwa Dipon Asanya. Biamono sana umubere bwo musacha oyomo oyukonye utamanyiri nigo usobete kugutuka gutindikire asegetenga kiritoke neye maiga yo gutindokorwa ekenyoro kya Nyamaundo ime ye sublocation ya Nyakenimo location ya Bukeira chitariki 25 na mutinyo kabere nigo wono umubere uyo oenekiwe koba oyubu munyagitari Duke Obasancho Nyang'au konye ogokora imirimo yo bunyagitari asinyagitari yemo ya Nyamusi okwana chinge kicho nigo bono eyamate ya Nyagusira wetera asomugaka Thomas Nyang'au oyolese Nyagusira abereka gusaba serikali enyare ko bage kwagiriria obutuki bwa bwango eriko ene kibuna bali bonsi babete bagwikirania egekorekyo nko imukirigwa bali egetambukire getindikiri chi kumuriko itofat gad Gisemba otwaliganirie orobotyurwo Nomugano bwokogosa mono umunyagitari Duke Nyang'au oyo orenge okora emirimo yaye y'obunyagitari ase nyagitari ye sub county ya Nyamusi oyo omoberoye utugete gutindekire omugondo wa Matoke ase kenyoro kya Nyamauro ime ye sub location ya Nyakenimo ewodi ya Bukeira ebunge ya North Mugirango chitariki ya 25 chomotieni oeta aiga na obwane na mwana oyo osirete Duke Nyang'au noyone mwaye nere yere sukunyuma gagutoro kyagwo ono gana nyore simri tukoria Alhamisi tarehe 5 kurwari Nyamusi bakombori nga Duke nware kagwo ngabakani atana gochaiga agante binga oborire kurunyagitari ange chigwikibere
kubotikana no kubura kwa Duke Nyang'au asegeka gechwiki ibere nigo yamateye bachagete esabaria yo kumuria Duke ase boigo batarite wika asinyagitari yo ya Nyamusi na boigo bakanyora amang'ana aho ase bakorirete okora etaro yabo wika senkendu ya Nyamira ase banyorete umubere o Duke obekire karuo naende bagatiro Kinyamusi kerwa Kanyamusi bakanywa muchifu na wale umunyagitari omo manene akabatebya omuntu otokire mochari ali Nyamira twakagirete ng'ana omogere genda ngo momorore bakone tumagotoseri igo buna ndigente kemukemenyete bono akirende nabaro bakabatebya ng'a intori kogenda tweka toe abanyagitari babere togenda nabarwo abanyagitari abo bakaegwa bakagenda bakekerenyo abasigari bakekerenyo bakabatebya mura roro omubere oyo mwakikize gose noyo ino gose tario ino mwira ni report gocha ekero bairana paka bagenda bono mochari Nyamira akorusi gugari rende furichime munyagitari oko kumutambwa mapema ng'a ritang'ani ng'a oyo Ntiuki egekoreke nigo kiabitireirie eyamate y'omunyagitari oyo iga Nyagusira Duke Nyang'au korwa sekenyoro kia Magogo ime ye sublocation ya Nyangena omogonjoro location ebunge ya Kitutu Masaba abo bakwanire buna banyorete amang'ana ayaiga turasaba bune familia tutake serikali etubwatesie ne county engima sengenjo yale ngo mfanyikazi gwa serikali nande gasirete kale egasi tarengeka yonto tunyate reporting ada tayogasi yonto take batobwatesie inde tunyaro bumaene na bali bakorete ebintu ebyo tunyore nga means yoko babwata okoba abandi mbamanyire bali batebira barengenere Iyamate eyebono engima nigo bare na maborio amange kubwatikana no gweitoko ku munyagitari Duke Nyang'au engana boigo bagenderete kubaboria abanyanyimbo wangoya erio gwikirania obutuki bwabo na boigo abakagerwa babeku biara na gaigase omosi gaigase police Duke na begete opi nande na mention ti omuntu ori kumoibere besa Nainde gaiga iskwekera twara kunya kumuriga rigiga tutaraika police nara bamura bande mbaro orenda basani ba Duke bamacheti go tukwanira nga bakwanite ria tari omuntu ina ariebire ngoitinere nere baringe nere mbaka marogo bapi ikaiga saga baka gakuruku highway ba nere barokanite nere dia magigapi obi Duke abegete tarik 23rd nainde post priority tukeri na liasirete chinse chasirete marogo ba PPP arenge saa 1:30 mpaka saa 2 according no mumino yogokora highway ba Kingo reporter getembe kroiga sekenyoreke iga kia Magogo ekyo kegotoke meye ward ya Kemera ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Njefa Tigad Isemba Mbiya mono sana mulikyo ito Fatgad Gisemba omubere gwo musacha oyomo nigotoka ase nyumba ya Kibara otali gotumeka ase nyagitari ya hema ime yomochi obusongo omusacha yu nigo agotebekana buna nigo alenge omukori mirimo omukuru ase nyagitari ya hema na kolengana na kirori nigo babeire bakorera na goteba buna Nyagusira niga menyire ase nyombe yo ya Kibara ase metinye 5 bono kurwa abeteka gotanenwe mirimo yaye asasi nyetugwakana enyomba yobomenyo ekiageretere agasoa ase nyombe yu ya Kibara aya nigo achete magega yere gutakanwa engeri yaye buna ebwenrete na gusinywa wakane nyomba yobomenyo kumuirerere gosoa ase nyombe yu ya Kibara wekabona atoka kasiritie obogima bwaye Omuroyo igamenyeta mazingira makongo in that tabwate bumenyo asa menyete igasinye tuwakana aye valingi wakana chibese chinke mono igasinye tuwakana gatutebe bintu bya yaisiko eyo gachangia gacha komenya ase enyomba echo ne igase nyagitari yitensemo igane wero block B etari gotumeka no amenyete akoraransi naenda no akwera no atoke kana bono mambiga kwete na bire omufanyikazi oema samatuka mangi ono yo sirire bono iga Rogers Masese
ekera atete na anyorete gasi ani chira morete gasi twakora nere gasi matuka mange ba tamu no mwawo uyo koro ku Steve Masese nere na wakate gasi agaikengaki akagada gasi nera akabutu egasi akagenda Steve nera agaika nera agakute semsemu yabu akure wana nje nchantenga onye mbago twanjibesa kuna kwa bantu ba kubwatsi bakabapwa wetra kada waka njibesa chiao bagenda bakwere chinsobo kose bategera bantu baje kukwera agaika nento toche atomenye kuna roja sia amente cho ime elinde ya ikera bono igakure igo nje ngotaranga onye ndibanja abantu bakanjibesa kuro muntu agenda ko biasa bya ko muntu abika enkoro ya ine echibesa chia pakukwa wetra yani akanya stress nga chibesa chia kana kan ya gara muntu yoko igo bono nje nkwara saba aba kuba baema yabarengeri barengeri boronge bakana bantu kibasiabo elinde samaskania ko muntu agenda na maskani kwatika na mulembe na ko muntu kali mbiyaye serikali ni wangu sabanga serikali etobwate sie elinde tu akanjibese cheito echichenda tokwaje sengite bunabona justice ni etoko sabanga serikali etobwate si tu akanjibese. Nimekuwa mfanyakazi wa Hema miaka 3.5 sasa imeisha. Mimi kwa sasa vile ninaongea nilipewa barua ya kunisimamisha kazi. Nilipewa barua ya kunisimamisha wakati tulikuwa tunaitisha mshahara wetu wa miezi 12. Wakati walitupa barua tukaenda nje, huyu mmoja wetu mwenye amekufa leo usiku wa kupambazukia leo, tumekuwa pamoja katika hiyo redundancy list. So tumeenda nyumbani, tumeshinda tukifuatilia pesa yetu. Huyu jamaa ameshinda akifuatilia pesa yake, wakamfuta kazi wakimwambia analewa ndiye anakuja kudai pesa. Jamaa amekuwa akiishi kwa choo. Hapo ndipo anatandika boxes, mzee analala. Nguo zake anafua zikikauka analeta, anafunganisha, anaweka kwa box. So amekuwa akitoka kwa choo, anakuja anafanya kazi, anamaliza anarudi kwa choo yake kulala huko. Tunaomba justice ipatikane kwa vile hii imekuwa mazoea ya kutolipa watu. Mtu ukifa pesa yako haikufuati, next of kin hapati pesa yako. Choo haitumiki. Inapatikana Hema Shopping Center. Kuna mahali, kuna block inaitwa Hema Shopping Center. Ukipita kwa corridor direct venye tu unamaliza corridor, hapo ndio choo inapatikana. Hiyo choo haitumiki na hapo ndipo amekuwa akiishi zaidi ya miezi 5 sasa. Abamenyi ba Kabosi ime ye wodi ya ibeno nigo bono beso kirina kuboria serikali nene anana baraiben semeyo kurigereria na bwego kubaroseria mararo asechinsemechu eri kulinda magi mabo aya nigo achire magega yomongino yomo kuminchuria amakweli echingaki arenge gotema gutambuka asoroche Rwanyantrago. Ningo ya Galilaya, Ningo ya Galilaya, narekirwe sanduki iringo chigwakira nigwa nkaboka buna Yesu na kimoko yenderia abantu ba minto nene amacha yare ko bana asira mororeso mwana kirinto ni anduseti emora abase ko bano mondoko monto tayore gocha ko rendo bokombore buone abakombwate no bonene monto tayora ichabare mereri abagambi kakia sana ni morosie taracheye egera abantu ba minto mbabase ko genda roche nonya na abana bono go chikwa batore gotuma abana go chetinga ntu abanyare go chanyantura gechiro aseta iyo toranyare gohita ekere mbura ya ture amache yako engera gaiga akio no muichano manene twarorire sinya Kabosi gaiga omongina keruboga kigarweta makwiri gati na nere bie kotigira senka yaya na bwate no mwana omuchandete timetinga mwana yaya amungu aje kugenda nguja kurendo mwana oyo Nyasaye no muntu wo gukumia kakio Nyasaye akitaga sabe kanisa nero murwanira akaraga ntu yakamurushi Maria machime no mwana ori omokonyete Nyasaye guseseni na ndagendera gokomenda nkoro bunga Charles Nyaiburi kuru Kabosi na ndendo monagario Kabosi etarache ya Keronga
abarai baito nimanyete ng'ambara amanyanga etarache nerenze nje gento nare gosaba kurwa mu MCA achara arigererie etarache rigara imoke igoro ikara batieri mondiri goeti mache rigara tanyora obokonyi. Nigo bomogoko asa baiboli na baiga borokia beskuru yoboroso ya Nyachogochogo imeye wodi ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira eskuru yo ya beire kebwate ebirasi ebinge ebyo amabati agotire egento bono gekwirira nonye na masomo ya boroki wa gokonga anene chinga kichige mbule nyinge egendete kwenekiwa ase chinsemo ao imeyense ya Kenya litukule lero nigo banyora amabati kurwa ase engineer Mochenwa oyole mwana siasa kurwa ase county ya Nyamira Mocheno boigo nigo abagagukwana na goteba nigo arachi kugendera kubwatuka ebitabu bya ECDE uche ase aborokiwa muna enchire yemo yokogendera gusira amasomo umurikito Fatgad Gisemba na robotiruo asoboime Maega yokuburia kwa baiburi peskuru yoboroso ya Nyachogochogo yogotoka imeye wodi ya Bosamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira ojase omuinjinia Adams Mochenwa una abakonye kubagurira amabati eryo baroiserie ebirasi birya konyora amabati agotire na koirera embura gutwa ebirasi me egento geguturubania amasomo bono mbare ne kibakogokera maega yomuinjinia Adams Mochenwa baikiraniria eira eyo amabati aya twayareta sengenjekero omunjini we Adams Mochenwa arenga abaibuli mbamegete that request bagatebe class nkero gegotwa na kitwaleta ira mabati ya saidi ya 40 egere class yikebe kwekebe uniform bune binde igona kitwikira se skuru ya Nyachogochogo timaiti go saba ibuli mwarorera mangana ayo una twikira mimi naitwa Henry Nyamugo Keragita mimi ni mkaji wa Nyachogochogo na pia ni msazi wa Nyachogochogo Primary School. Nataka kupigia asante our incoming Senator Adams Mochenwa kwa kutuletea mabati hapa. Alikuja hapa mashishi ilikuwa hapa, aliona venye watoto walikuwa wameteseka kidogo, amewafadhili na mabati. Nonye nabo omworokyo monene bweskuru yeyiga nigo ensemo yaye atebire bana ukugania okonene bado inkuganirie eskuru eyo anene asogochinchiriwa amabati yebirasi ao ebyo byangeire kogota egento kegenderete kubika amasomo ase skuru eyo akongu skuru yeito oya jagete 1960 ebirasi obire 14 lakini ebirasi 12 iyo bigotwa abana abajandegete Mheshimiwa Adams bona gatokonyire na abande to appeal baje gotokonya pale awali. Mheshimiwa wetu Steve Mugaka naye alitujengea madarasa 3 na tunatoa shukrani sana. Ensemo yende ni omuinjinia Adams Mochenwa oyeboigo ogendereire kurugia oboseneta bwa Nyamira nigo agendereire kwenana ebitabu ochase aborokiwa beskuru yiga ya Nyachogochogo abubare ECD ingana boigo egenderete kogokerwa na abaibori se skuru ya Nyachogochogo asogo konya eli kwesiba megeti ya mabati ase class kiabo gitali buya kegotwa twaleta ibitabu bya bana ba ECD ECD ready follow county government teriko chayaro abana aba na kikiagara twalete bitabu ebyo egere na baro banyore bana gokora homework orente bitabu ya bana ba ECD ekiana aruti na baro babwate obokongu na otora na baibodi bane morojiro konyo no kuya kole imoko genda motebyo omwishimiwa asante ekiagara nigakorwo buya kuigwera matakwari abaibodi babo inko reporter getembe kuraiga se county ya Nyamira nje Fatgad Gisemba. Mbia mono sana mwanchumo ligereria roboti oru na rogotoira somo timokomo sinini asensementagani yeke onga chinsanya asege kagedari getambe nkoira na tole elio ngendere gukumanya tobasa gosukare Lea
Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalamu, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au 0752 901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. aye umurimi nurange kunyura ligesa ligia buno imbusuro ya KH500-43A nero lichiro nyura imbusuro ye nigo iringia asi eka eyembo nigo ugutumia chikiro ikomi awasura gese chibudigu chakira emerongo 35 wika emerongene ubuyabwaje nobonge igatiabo nigo ekoremereria ngakindi usi ebe umurekera busi imbura nigo ekobereka na kwa mabwango tiri kuibwa maruire imbusuru ya KH500-43A nero imbusuru enchole atubwiba amasakara aye nigo ari indagira ase etugo witani ayo ejene imbusuru witani echimbusuru nigo ekorosi wakurwa ase company ya East African Seed Company imbusuru ya KH500-43A imbusuru enchole asirigesa aligeya asamange tubakiri isimi ase inamba inuti isano libere inye inuti inye isano nemo isano gusi inuti ibere ejemu inye kinda inye isatu isano imbusuru ya KH500-43A imbusuru enjoy. Karibu nande asensemo ya kabiri kiunga chinsa ibere elio ngendere gukumanya. Omubunge okitutu chache North umusikeja Faith Mukaya Nyakundi nigo alireira yogo chiko bwaterana amana babwatani bande ase okubokia egati echiskuru chechinsemechu egati yabo eskuru ya secondary ya Nyakome. Ukona umubasubweli tukulia lero chinga kichio kubwatuka wose kwana na chibasari asaborokiwa umusike Nyakundi nigo chinga kichu aralia egati murubelio eyo erachigokonya asokwene kyaborokiwa bagendereire kwenyorera amasomabo ase ebungeyo. Daniel Ontiri noroboturu asowikirano. Kao kwana tichi gatatu mugaso chinga kichugwa kabene umusumali wo mwalio bubagi wechibese chechibasari asaborokiwa baliye bagenderete na masomabo achiskuru au imya kitutu chache North mwega okoleka sigeti yeskuru yoboroso ya Nyakome Nyakundi nigakwanire ekirenga kya kenene gikobo kya chiskuru echo asekelibu na amasomo negati ya magania ya manena asoborai harigere ili eskuru yeno na igula mangana na atembe kuliye minsko mwalimu ndio sisi tukangangana pande yetu, lakini pia wewe ngangana pande yako, ngangana pande yako. You know, I'll tell you the truth. Umeniambia watoto wa grade 10 ni wawili peke yake, ndio watoto wa grade 10 wako wawili. Let me tell you, iko shida. Chinga kecho nigakwanira ubube bogocha kubatakana no gutuma inka kwa borokigwa asogo chikoligia chibese chi school fees obolia abateneri gokoro kwigwana na baibuli eligo kyania ebikole bya borokigwa bagokwa mainka kubatakana no bulemerwa serikali ya rure chibesa nje buno mutume na letre chibesa naye buno muibuli kenda
Korea konda akana. So chochote kile mzazi analeta, kama ni mahindi gorogoro mbili, kama ni maragwe, kama ni kuku, wewe chukua. Chukua kama school fees, uongezee kwa ile lunch, ili mzazi pia yeye asisumbuke sana, kwa sababu mzazi yako hapa kitu anafanya ni kuenda shambani apande mahindi, ile mahindi kitoka ile kidogo anapata alete kwa shule. Amen. Sawa sawa? Na usifukuze mtoto yeyote kutoka kwa shule. Ila ndebi ya bali uonze. Umwalimu wazeli mwana asesemo ya siasa Nyakundi nigamoche chinkwana chigati ya barai baria bagupinga serikali oteba abarai barasoborai mbobonete koegwa chingaki chokorakora magendero litangani nabuna kichia siasa tichiraika maite muizuna abantu bacha marani bakangongora sana ndebira siya mwana koro chipara ni nestima lakini wono kuangira kubwati omuntu gete abantu baminto emwanje orete mbwati omuntu osekolegas mbwati omuntu osekolegas igonkolegas kwanza eminde tomanye komanya kuchikezi kwensene ikolo rono tigambaboli umaita abantu abonzi bagonchukana babwatirasi abantu mwaetegas ninche nabarayi bali bandi tigangobolia kalonzo nabwatirasi kalonzo nabwatirasi egali gasako ulikuwa sere nabwatirasi wamalo nabwatirasi. Okay, abandi bagonchukana na mama babwatirasi babwatirasi bose baramuntu twese mata tukuligirasi inche bose ninche moja kubolia maswali ase tarega y'umuzike Nyakundi nigatarira boiga bamenyi bechinsemo cha Nyagoto Masakwe gatie chinsemo chinde chinyinge nekirenga boigo gikokwanira igoro ya masomo na kubanekeria magendero chinga kichiga arasa bisi ngorobo terega taseni kya gatembe kurega kitutu cha North me county ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Ontiri Biamono ya beno murikito Daniel Ontiri. Egitambo kero kyogo segeta chisemi ase chinsemo au nigo kigendrete kwewa okoboko amo na baibuli kurwa chinsemo au oronigo abaibuli abangi barorekanire go segeta chisemi ase chiskuru ase bono the family ase Nyakome family abo bare abaibuli kurwa ase gwadi ya marani baba bagutalira eskuru yoboroso ya Nyakome ase baba bagukwanira abaibuli nabaigo aborokiwa nabaigo koyane kibuna amasomo ngo kigo kinale ase eskuru yuno nyenabo nigo abaibuli abo babere bakubulia aborokiwa gokoromukia ase amasomo abo nabaigo gwetanga kurwa sebinyugwa bitancheiri. The Nyakome family na baibuli kurwa ase wodi ya marani ebunge ya Kitutu Chache North abo barorekanire gwesokia ase okorera aborokiwa anena sechiskuru Samaria tangoro kwa Edward Nyambane bosire kurumaran ward mwake wa West location wono abatenene gaiga nege kundi kya Nyakome family nege kundi ke bwata abantu 50 etwachitamo egangenene yo advice abana chiskuru nerigera abana bakoromukia baite amasomo abo nande bacho gwekonya Tamaria tangoro ku Barnabas obai wa Kirongo na inche no yo mase familia ya Nyakome na intwe etole nesegetana na sabana baito asengencho tutageta abana basome na bago bacho gwekonya singa kichire motu rero litukulia rero etole se skuru ya Nyakome gano twasomete abantu abonsi bare mega ya negaiga no basomete gaiga nande babwate gankenene yokoranga esukuru ya Nyakome ya sukire sebi wango bya masomo bakoragwa na Edward Bosire nigo bairanga ogotaba ne chimbwa chingiya ngati yebintu biria bigendrete gosegeta anena borokigwa gotaba aso chiskuru etwaro chenga chiskuru chinyinga nchibwato obolemerwa mborobi obolemeru bwa abana okonyora omwana agosoma bya lakini wikagati yotige school ana baito gotwara bali challenges in terms of discipline na sayo abana baito banyora obokongwa sama soma abo munanje omutaraji wo senator Kisii county ntobate program yoko motivate abana baito nako bakorera mentorship arafu to guide properly so that nabara ro muhimu wa masomo ense muyende asomurubuli obugo segeta aborokiwa nabo igo konyora nonye nebyegwa
nigi karo kiaba gegusangiririkana abaibori abarimu nabo igaborokigwa anene ase skuru yoboroso ya Nyakome. Amasomo na ya mana na anda masomo na gwate valid igorero tugukwanira abaibori tukwanira abana tukwarire n'abarimu igorende tigatubwaterane asengani yiga erigere sikuru cyetu cya kitutu cya Kinoti elio kwagacha amagima amaya yaborokigwa anena samatukari bosio nigo baruro kuburia gukubwaterana amona abaibori elio kwena kianga abana ngutwara bare chimbwa chingiya nabo igongo segeta bare SME asoka bo mustari bosio discipline yamana koleta okoro kuyasa asiki sukuru na okoro kuya kolete amatoke amayase society elio abana baitu bache koba nama nobogimogu ya asinga kire moto nando mwana for example osoira sama na drug and substance abuse mwana itawe tamasomo ekene yenero niengiya osega ngengiya yokobwaterana asa masomo ito ikiara go chimotu gaiga amasomo narara kokonya abana baitu amale makeire ebinto bono egento getigare toro no kwa abana chisemi elinde bache kwekonya bache kwegambera go chimotu nabo bamenyo obugimogu ya kurega se wadi ya Marani bunge ya Kitutu ichache Northime kaunti ya Kisii iliana igongoro kwa Dipon Asanya. Omugavana we kaunti ya Nyamira umuske Amos Kimwomenyalibo nigabaga kumerana n'aba MCA be kaunti yo kurwa chiwodi chonsi asaberega kubanekelia magendero anene kurwa chiwodi chabo okwana kwa niaba ya ba MCA mukonye bwomonogeli ase bunge ye kaunti yo umuske James Matinga nigo atugutirale chinkumabuna nigo ebunge yo eroberetigo chikomurusia bisi omugavana we kaunti yo umuske Amos Kimwomenyalibo asentunde yende rero twatwara umugutano amono gavana ito umuske Amos Nyalibo ekerenga no gukwanira igoro ya marendero twagambire twigwananire nga going forward gutageta abantu baitu banyemera bana ori mirimo twarigereria chi project twabegete twarorire at least baikirie 80% asoko prokiwa bamutete koteria abantu bakwe bwatsie gas aba wasiri aba chief officer aba director bagendere komento mukyoyo engere chi project gitwarekire chionzipi chinyare gokorwa aso mwako to gotako mwako onde onyo twasukire nana monda getempe bi bari bande mbaro rondo mayere bana gosabanga gisegi kiwe wona ibanda etentangaze nga ndunde bwa disegi no mugabana wona yeye ndukere tukore namagendo igo bari bande bakuta go segete binto kurwa isiko bono tigabato eribaga twamanye no mugabana na erimo to kwane nero bwanjenire nga ogenda mutwe ore ndo ko gukora namagendero tukore budget ye to jage budget ye ni to ko ndo jigura tano ore bintu biri twatebe bya bantu bito banyamira twabakoreye igo ongo sababa MCA ngo sababa bari bakubwa tse mugabo na kokoregas tokore mirimo bitoko ta ko ndo ti ro de ya bantu bito ni twakore Mwanchomo ligereria narayikorwa se kiunga chinsainye asobotko bwalero ungwakirembia mono yabene asenge ncho chara kuyeligereria Getembe TV anene kiunga obotko bwalero tobwatiranire nere Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyererio Wilfred Matundura kurugalia sensemo yechi kamera nabo iko DJ Atsan nero ene kinga eliogine chibicha bya gwikirebya na nchana yako ya letra ni gonkuru kwa Ruth Kemunto nako niro twaro boligereri brobya nabo iko twale obotko brobya aye umurimi nurange kunyura ligesa ligia buno imbusuro ya KH500-43A neroli kiro nyura imbusuro ye nigo iringia asi eka iyembo nigo ugutumia chikiro ikomi awasura gese chibudigu chakira emerongo itatu na isano wika emerongene ubuyabwaje no bonge ikatiyabo nigo ekoremereria ngakindi usi ebe umurekera busi imbura nigo ekobereka na kwa mabwango tiriko ibwa maruire imbusuru ya KH500-43A nero imbusuru enchole
atubwiba amasakara aye nigo ari indagira ase etugo rwitani ayo ejene busuro rwitani echimbusuro nigo ekorosi wakurwa ase company ya East African Seed Company embusuro ya KH 543A embusuro enchole asirigesa aligeya asamange tubakiri isini ase inamba inuti isano libre inye inuti inye isano lemo isano busi inuti ibire ejemu inye kinda inye isatu isano imbusuro ya KH 543A imbusuro enchole